Сотортагата болан аспит предпринимателлер форумнарыгар күөктөлүн туганыга улахан кыгылгалары көрсөлөрүн эдинер биттере. Колобурдан эттака үгүс урбанит күөктөлүн холботторугар өркөмнак документ сырситин газ ситимин холбур соготок сака транс нефтигаз бүттерилте угатарын кеңетерин уна газ чөчүгө ал жанар түгөнүгөр саңаттан улар тарагга туганнак ирдевил соготтан урбаниттар гаһы казды уюстата чөчүгө сок туганмыттарын сотугар үрдүк тарыбынан төлөхөлөрүн этиндилер. Вот интердис күнүөр олохто мүткүөх төлөн ийин төлөбөр мандык. Жокускай коракагаанын итиднер буллахына 1 квадратный метрэхин 39 олковат төдөн төт качыны төлөгүн. Өскөтүн гаһы аска уна уусылыттарга туттар түгөнгө 1 кега 94 олковайынан быгылган. Турар. Онтан тесиригер жени гаһынан сылтар буллахына 1 квадратный метрэхин 31 олковай 10 качыны төлөгүн онтан аска уна Усылыттарга тарып 74 солковой 95 карчинна быгылан турар. Онуха бу сотурдагата Илдархан газ ситимгер холбонуга бир сүрүн портал оңорон жон жетигер олорон саяпка түйрөн ситерге промышленнес министргер сурдактата. Эдин таанан предпринимателлер турубу вопростергер олоғуран газ чөчүктөрү каттан турурга сака транснефтигаз бүт болжогон ИРСЕ белеңе предпринимателлер кытта түйрсинген этте. Жокускай коракка газ утагар ким кахайыны? Бутугунан мин коллегам Евгений Тойтанов месе тигер сылжан билисте. Республика өрнен 400 километр газ итиме бар. Мантан 660 километрин ким тарды бута билли бәд. Жокускай кора жалтата 2015 ылга тахар бұд жағылынан 520 километр газ итиме қағайына соғден бұхарылан тұрар. Урбанит Трофимеван 9 ыл анарай түгер 15 арас инстанцияттан көңіл ұлан 200 метр хуннақ көк түрен утақ ситимен мағығынғар дері тарды бұд. Кейін корат 2 сыл лағат ылымы жағылғар бұ ситиме қағайына соғынан ағылы бұдыттан соғынара қалбыд. Маны бұхарар иниттен урбанитка бұ ситим барар серин Бас билиге ылден жалта түттен эти килбит. Бул голнеге түттен таттыбыт, онно холовур бу федеральный трасса адлы холовур бу курат хире. Онтон федеральный трасса федеральный хир болар, онтон бу көрөгү курдук. Грес 2 барды, хеп. Улата мин бу газтардар хитимим хире Грес 2 хире болду, хеп. Онтон бу келема мукке бул энергия бу барды, хире болду. Онтон манна эми бу курат хире болду, онтон бу би хир бите кидде, онтон таккан баран онно эми курат хире болду. Улата Түйет собственник ағам. Оны собственникке оңыр хаты бұттағаны бейхе бербеттер. Тойда қанда тест бербет, бұл сервитут еңден оңыр тұрық қанады. Сақа транснефтегаз бұт республикаға ғағы үллерер соғыта кампания. Оның күйоқ түлін сетімен қағайына, қағайына соғден арар бақы көрер істер бұғатчы бәйіне. Ға сетімен туғаны ерді білі күнтен күн үрден қолбану соқуына кыта атан ер. Маны тұтуған сөпті ағылы ғытарға қағайына білі бәс сетімдер, сақа транснефтегазға арас ұстуқтары өз кетелдер. Технологиске де присоединение бұтығар. Ол бігі эти сеттери эксплуатациялы бұтығар дағаны, бігі тариф бұтығар дәкелдерәм бұтығар. Бәрәдеге хуқ эти бізхазайны сеттер әлбәқығар қаны келдерлер. Инфраструктура тебе вот хотя бы картах под на конечный потребитель будет газ и меньше пола, он бы вынужден на корабль. Бегу олин это ведь, бу газ с этим нере без хозяина дарвалдер бартон бередектен бартакар манак правое основание бар булах тахнет. Олин это улахан улет, тон мин кордах пне бтеге кихога дингер альбах улахан камсахам барда. Мантан сеттеран кампания кахайынара билибет газ итимен бахары улетин 2015 лактан күйскө ытар. Терилтеге бар касбиди газ итимен документтарын касылла катырдылы бытын төхө ухунун ким сакаста бытын бартын түмен муниципалитет терилерге ытар. Балтарасылы хигер кахайынара билибет агана анал спехекке келдерен жахалта бейтин бас билитигер алар. Бирин болан бихи жон этті бу мияне детлерді документтерін белділе бихи тахаттан. Отары бар бақпыт. Мөсі биддетен. Ити спехеге бихи бәйбетіл батақпыт. Керия жон қомуй бұл документтер турбалы бұл бұтақ. Емен наса қатарас нести газ бәді іспеектен официальный письмо мұл бұл турбалар. Только бұл муниципальный собственность бұл бұл бұлланы, келері ме бәлін кенінді қасты, қаз бейді кей, ұлан бір аныңызға кімді тоқтаватыңына, оны в официальном поле апеллері дүргіна документ нақ болатық. Соответственно, запись егерін бар болатық. Трофим Иванов тарды бұл сетімен бүгінгі күнгі қағайыны соғы спектерттен тағардылар. Оларын салғы бұл сетімен соқуынан бәйтін кені боларын бігер кәтерігер. Түйет атын ұчастығы ұңғордан бас білігі ұлықтақ. Кадастыр ұңғырын кетілер, оны ерекпалатаға тұттарын келдер. Ерекпалатағын бір еңе қаста кетілер. Олы қаста қатаны хуққа берін келдер. Оны на основании того, что вы согласовали,
он на основании ваших расходов, он на основании того, что вы сейчас подключены, он того слабое суд урах тахаран собственность оформляет данген диагодетлер. Билигин хазбиди тутуга күйөк төлөн утаган таттары болжого олусугун. Бүлени чепчетер береметин атчатар соруктан бусылтан газ терилтете интернет нөңгөй саяпкылар болла. Примерный сынатын аган күйөк төлөн чеп. Бүкенлер газ немерхо болнулдарын сынаты тэхэ болуын хэбин. Кенлер буллана нормативно правовой документнер күйөк төлөн чеп. Бартонно симирден хатар. Кенлер заявителлер бүт бихи кайдық регламентнан үлелер бекен күйөк төлөн чеп. Онна сөрінен осы нам будет тех присоединен тугун, кенер тугун актерын надатын, хоббанр, онна примерно каннык нормативный правовой актерынан кенер маннык сердетелерин бартал тухпудар керен тур. Угрыз.рф сайт тестовый режимга бойы бүтер дерюлядир. Онтан сетинне бастыгы күніттен сүрін аустыңгы.ру сайтка көйоқтыра. Кампания келер сылтан сөбілен түхерсейдін эмия интернет нюнге оңырор болуға. Отчатугар Джон Сақатрас Нефтегазка сылджибаккара жетиттен нәрелорон көйоқтырын ұтағын таттара кыяқтанар. Евгений Тойтанов, Григория Хлопков, күнтен күн, Джокускай.